So, Alihan, let's start. Елу. Елу фифти. Алпыс. Алпыс сексти. Алпыс үш. Сексти сүй. Тарелка. Плэти. Кружка. Мак. Қасық. Спон. Ағаш. Трой. Қолшатыр. Қолшатыр амбы. Менде. Менде. Мете. Аударма жұмысын былай істей көш, қане көрек. Қарашы мына ағаш сары екен. Look at the tree, it's yellow. Вау, менің қол шатырымда сары. Oh, my umbrella is yellow. Тоже. Two. Молодец, красавчик. Thank you so much. Без плюс. Hello. So let's check about your word. Бал. Сен үшін. Кішкентай торай. Рахмет. Сәлем қоям. Мынау бал сен үшін. This is honey for you. Don't speak. Stop to speaking. Stop. Бал, мен балды сүйемін. Honey, I love honey. Жоқ, қарашы. No, look. Мынау тақсы және қасық сен үшін. This is play and a spoon for you. Рахмет, қоян. Thank you, rabbit. Және сен үшін де кішкентай торай. And a piglet for you. Да, де жалғауын қалай тамыз, сөйлеп соңына келгенде. Тоже деген қалай тамыз. Two. Молодец, красавица. Thank you so much. Өте жақсы. Біз келгенімізге бір ай болды. Бір айда ұшы, мінекі ұшы ағылшын тілде ойлан аламыз, емін еркін аудар аламыз. Қазақ тіліндегі сөйлемдерді ағылшынға аудару қабілет жақсы. Thank you so much. Нешінші класқа көштің? Бесінші. Беске оқисың, е? Төртінші класс оқып бітірдің, е? Thank you so much. Good.